Sudah kaya siap. Siap Yen, siap. Oke. Kak Kesa selamat datang. Cek Hanan selamat siap Yeni siap. Oke, yang penting aku sedekah gitu ya. Kak Kiki selamat datang. Ya siap Mbak Yeni ya. Semoga lahirannya lancar. Semoga dedek bayinya sehat ya. Dipermudah semua urusannya Mbak Yeni. Amin. Iya. Mantap Yen, bikin Viti nanti keren. Makasih Yeni, katanya mau challenge nanas. Iya. Tapi satu gigit nanas ini ya, kakak yang kasih anu ya. Mbak Yeninya bukan